Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah pada hari ini kembali kita bisa hadir di majelis ta'lim kita dengan berkat taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik dan hidayahnya terus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Kita sudah sampai kisahnya ke tahun kedua, memasuki tahun kedua, dan sudah mulai memasuki kisah peperangan-peperangan. Jadi kita mengetahui bahwasanya tugas Nabi berdakwah. Tugas Nabi adalah berdakwah, menyeru manusia kepada Allah. Dakwah itu macam-macam. Nah kayak itu telah jadi perjalanan hidup Nabi itu kita akan melihat nangaran dakwah itu macam-macam caranya. Jadi kalau kita perhatikan mulai awal, misalnya ada yang disebut dengan dakwah sembunyi-sembunyi. Nah, kemudian ada dakwah terang-terangan. Ada dakwah dengan perkataan, ada dakwah dengan perbuatan. Nah, termasuk sebenarnya peperangan itu bagian daripada dakwah, yaitu untuk menghilangkan penghalang-penghalang sampainya hidayah Allah kepada manusia. Jadi ketika ada yang menghalangi hidayah Allah sampai kepada manusia, nah itu wajib dihilangkan. Nah sampai dengan mulai nang lemah lembut sampai dengan nang keras, yaitu dengan peperangan. Jadi barataan itu bagian daripada dakwah. Jadi artinya sesuai keadaan. Ketika kadang memungkinkan terang-terangan, sembunyi-sembunyi. Ketika memungkinkan terang-terangan, terang-terangan. Ketika kawa dengan lidah, dengan perbuatan, sampai akhirnya tadi ada istilah dengan pedang. Nah kita ini dakwah terang-terangan ngaranna ya Allah, maka ada perlu lawan pedang. Kada ada nang menghalanginya juga, kita hendak berdakwah, kita hendak belajar agama, atau guru-guru hendak mengajarkan agama, bebas saja, kada ada penghalangnya. Nah pada saat ini kada diperlukan pedang. Jadi artinya kada usah kita dengan jalan kekerasan. Dan itu adalah pilihan terakhir. Ada ulama lah menyusun ayat-ayat Al-Quran berdasarkan susunan turunnya ayat. Jadi kada seperti Quran nang ada disusun bahasa disesuaikan lawan urutan turunnya ayat. Jadi kalau kita ini pemulaan Al-Fatihah, kemudian Alif Lam Mim Al-Baqarah, ada itu ada pemulaan Iqra. Lalu seterusnya kayak itu ya ayyuhal mudatsir, ada nama ya ayyuhal muzammil. Yang taruh saja ayat-ayat berikutnya. Yang terakhir mungkin al yauma akmaltu lakum dinakum. Ulama ini tadi menyusun ayat-ayat Al-Qur'an itu supaya membayangkan keadaan zaman bahari, zaman Nabi. Nyakena ada satu peristiwa turun ayat, ada satu peristiwa turun ayat gitu. Jadi lalu kawa membayangkan perjalanan 23 tahun turunnya Al-Quran untuk peristiwa-peristiwa yang terjadi. Ya banyak benar ilmunya atau banyak benar pelajaran yang didapat. Cuma kalau diambil kesimpulannya, bahwasanya isi daripada ayat-ayat Al-Quran berdasarkan turunnya ayat, ujar ulama tadi kawan dikelompokkan kepada 3 kelompok, 3 bagian yaitu. Jadi ada
bagian pertama, ada bagian kedua, ada bagian ketiga. Bagian pertama itu isinya adalah perbaikan diri. Diringkas akan aja gasan memperbaiki diri kita masing-masing. Dari sisi iman, dari sisi akhlak, walhasil menjadi orang-orang mukmin sejati, menjadi orang hamba-hamba Allah nang takwa, nang sempurna, nang benar-benar baik. Jadi pembinaan pribadi-pribadi orang Islam itu isi ayat petunjuk Allah. Kemudian sepertiga nang kedua yaitu pembinaan masyarakat, hubungan antara satu orang dengan seorang lain. Jadi di situ ada muamalah, kayak apa bertetangga, kayak apa jual beli, kayak apa adab bakakawanan dan lain-lain. Walhasil sudah hubungan antara satu manusia dengan manusia yang lain. Kemudian yang ketiga, bagian ketiga itu kebanyakan isinya adalah cara mengatur negara, cara mengatur daulah Islamiyah ngaranna. Jadi bagus kalau kita perhatikan kayak itu, pelajarannya yang kita ambil kesan kita. Memang yang paling utama dahulu kita memperbaiki diri kita masing-masing dahulu. Ya kalau lah nang kita utamakan nomor satu, nomor satu kayak apa kita supaya selamat dunia akhirat. Jangan kita memikirkan yang lain dulu. Gasan apa kita sukses di bidang apapun tapi puting-putingnya ujung-ujungnya ke neraka misalnya, naudzubillah. Jadi yang penting kayak apa kita supaya baik di dalam pandangan Allah, supaya kita selamat di dunia, selamat di akhirat, itu dahulu. Nah kemudian yang kedua, tahapan yang kedua, menjaga hubungan pulang. Kayak apa supaya kita baik hubungan dengan orang lain. Nah inilah tadi dari pribadi-pribadi nang baik itu akan membentuk ngarannya satu masyarakat nang baik. Nah masyarakat nang baik ini ada peraturan-peraturan, nah, ada tata cara, ada adab-adab. Itulah kayaknya pulang tugas kita nang kedua. Nah apabila masyarakatnya baik sudah nang terdiri daripada pribadi-pribadi nang baik. Nah disitulah perlu tadi adanya sebuah negara nang berdaulat, kalau bahasa Indonesianya, bahasa Bali tadi bahasa Arabnya ya daulah Islamiyah. Dan ini sebenarnya tahapan nang di Madinah itu ini tahapan daulah Islamiyah. Ketika orang Islam sudah mempunyai negara sendiri, sudah mempunyai tanah air sendiri, dan mempunyai wilayah lingkungan sendiri, nah inilah nang dibina. Itu diantaranya tadi memang perlu pertahanan, perlu keamanan, perlu pasukan tentara. Kita sampai ke bulan apa minggu tadi? Bulan Ramadan ngelola. Di bulan Rajab sebetulnya kita mundur sedikit. Itu diantara peristiwa yang terjadi di bulan Rajab tahun kedua. Itu adalah berpindahnya kiblat dari Masjidil Aqsa ke Ka'bah. Jadi itu perintah itu ujar di bulan Rajab. Ada juga kisah, walaupun kada terlalu penting di dalam sejarah, tetapi sebenarnya bagus saja kita mengetahui. Pada waktu itu Nabi kita balik ke rumah, melihat Siti Fatimah lagi sedih, binata ungut Siti Fatimah. Biasa gembira datang Nabi, nah ada ini kada hiran-hiran Nabi datang, kelihatan benar sedih. Ada apa jar Nabi? Wahai Fatimah, ada baik kan maka pina kelihatan untuk moha sudah kelihatan nih, mesti ada nang kada beres, ini ada masalah.
Ujar Siti Fatimah ulun bakalahi lawan Ali. Sayyidina Ali ini haraguan Nabi mulai lagi halus juga. Kamanakan apa sapupo tetapi anom dan mulai lagi halus benar diharagu oleh Nabi mulai zaman di Mekah. Jadi tak kumpul aja sarumah walaupun ini kada terlalu jauh umurnya bedanya, tetapi kalau paranahnya ngarannya memarina sapupo sakala. Mana alinya ujar Nabi nya ulun suruh jauh. Nah lalu dinasihati oleh Nabi, dinasihati artinya kata boleh bahwa kayak itu pernah di salah saya kan. Nah, cuma itu sedikit kisah benar aja tak. Cuma yang berkesan bagi Sayyidina Ali adalah yang banyak sudah tahu tadi Sayyidina Ali pada nak guring jaga kita bulik ke rumah siang. Nah cuma kenapa kata dia ada nang tak ditagur, nah ini mah anggap kayak itu. Lalu guring di masjid. Jadi dicari oleh Nabi, bayar keluar Nabi tak dapat sakalnya tak guring. Sayyidina Ali di masjidnya kan ada nang bakar amik, bakar karpet kayak kita ini bang, tanah masjidnya tanah. Jadi sampai karena jenaknya guring ini kada tahu begulung-gulung tuh di anu tarabah berapa di tanah, jadi rambut dibak lawan tanah, awak badabu kayak itu. Lalu ujar Nabi, ya Aba Turab, bangunlah wahai orang. Jadi Abu Turab itu istilah bila orang hibak, kenapa ngaranna hibak? Dabu tadi atau tanah disebut oleh Nabi Abu Turab. Jadi itu istilah orang Arab kan kalau bahasa kita Abu Turab itu artinya abahnya tanah ya kalau lah pada maksudnya orang nang hibak tanah hibak dabu. Lalu bangunlah, lalu disuruh Nabi bulik pulang, artinya Siti Fatimah kada sarik lagi, damai aja sudah, kada usah diperpanjang. Biasalah di rumah bahanu berdua bade ngelawan ya nang sarumah nih bahanu ada masalah tuh biasa aja. Cuman nang ujar Sayyidina Ali, gelar atau panggilan yang paling aku suka di dalam hidupku ini adalah Abu Turab, karena itu adalah panggilan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kayak itu Abu Turab itu gelar Sayyidina Ali, gelar daripada Rasulullah. Sambil tertawa aja jawab pulang Rasulullah mengiau tadi, ya Abu Turab, ujar Nabi, bangun wahai Abu Turab. Di bulan Sya'ban, apa sama malam peristiwanya, turun kewajiban puasa bulan Ramadan. Di akhir bulan Sya'ban itu perintah wajib puasa. Jadi kita tahu bahwasanya sambahyang itu di waktu Isra wal Mi'raj, kewajibannya ialah Isra wal Mi'raj itu mungkin sekitar 3 tahun sebelum hijrah, atau 2 tahun atau 3 tahun sebelum hijrah. Jadi adapun ini tahun kedua, jadi sekitar 4 atau 5 tahun sesudah kewajiban sembahyang hanya ada kewajiban puasa. Nah lalu memasuki awal puasa, puasaanlah Nabi nang pertama kali ini bersama dengan seluruh orang Islam. Jadi pada tahun itulah puasa. Ya walaupun ada beberapa perubahan karena itulah puasa di awal-awal karena lawan nang wayah ini, itu artinya karena kayak sambahyang juga kan pamulaan asalnya 2 rakaat aja, saban kalian menyusudah laos kan ada nang ditambah jadi 3, ada jadi 4. Nah kemudian peristiwa yang terbesar kita masuki, dan ini sebenarnya tujuan pembicaraan atau pelajaran yang paling penting di tahun kedua Hijriah atau di bulan Ramadan secara khusus, di tahun kedua secara umum, bahkan secara lebih umum lagi, adalah peristiwa terpenting di dalam sejarah Islam, adalah terjadi Perang Badar. Jadi Perang Badar yang disebut Ghazwatul Badri Al-Kubra, Perang Badar yang besar, itu terjadi di bulan Ramadan tahun kedua Hijriah, tepatnya tanggal 17 Ramadan, harinya hari Jumat.
17 Ramadan, jadi salagi hari Jumat, salagi bulan puasa. Dan inilah di dalam Al-Quran disebut hari itu disebut Yaumal Furqan, Yaumal Taqal Jam'an. Yaumal Furqan itu hari pembeda antara hak dan batil. Jadi kalau sebelum zaman itu nang hak itu belum nampak lagi. Artinya kebenaran ini belum, Islam itu belum timbul. Masih nang berkuasa orang kafir. Nah, tetapi pada saat itulah, pada hari itulah orang kafir itu dikalahkan oleh Allah dan Islam tinggi dan seterusnya kada kawa diturunakan, kada kawa direndahkan lagi. Yaumal taqal jam'an artinya pada hari bertemu dua pasukan. Asalnya lah pemulaan kisah perang Badar kalau dari pihak Nabi dan sahabat-sahabat itu sebenarnya kadada merencanakan perang besar. Sebagaimana beberapa kali peperangan nang terdahulu itu misi nang utamanya adalah merebut kembali harta orang Islam nang dirampas oleh orang Quraisy. Jadi makanya tetap musuhnya cuma orang Quraisy saja, karena orang Quraisy inilah nang telah berbuat zalim lawan orang Islam. Harta mereka nang di Makkah itu diambilnya sama sekali, rumah napa aja ada harta, toko, dagangan. Jadi Nabi itu diperintah Allah untuk merampas harta orang Quraisy itu sebagai ganti. Anda nang dapat belum? Bahkan hampir disebutkan kada dapat, kayak itu walaupun cuma sekali hanya ada dapat sedikit. Masih saling banyak kan lagi harta orang Islam. Nah kayak itulah pada bulan Ramadan itu Nabi kita mendengar bahwa Abu Sufyan itu datang dari Syria, datang dari Syam, Setiap datang dari Syam itu pasti melewati Madinah menuju Makkah, karena Madinah itu berada di antara Makkah dan negeri Syam. Jadi di negeri Syam itu utara, lalu di tengahnya Madinah, di selatan Makkah. Kayak itu kalau susunan namanya. Nah lalu Nabi pertama kali inilah Nabi kita mau umumkan secara umum. Ujar Nabi, aku ada mendengar berita bahwasanya Abu Sufyan itu dengan rombongannya sekitar 30 atau 40 orang. Kebetulan takana kada banyak. Padahal asalnya Beimbai saling banyakan orangnya. Ujar nang Beimbai waktu itu sekitar 1000 unta nang di bawah itu. Cuma kan apakah Abu Sufyan ini memisah beserta kurang lebih 30 orang atau 40 orang tadi. Dan padahal Abu Sufyan ini pulang kebetulan itu membawakan banyak titipan. Jadi orang-orang Makkah nang sugih itu nang mana kada umpat tulak itu barataan menitipnya kanu Abu Sufyan ini. Jadi Abu Sufyan ini membawa barang tokoh-tokoh Quraisy seperti Abu Jahal dan lain-lain. Nang mana kada umpat tulak. Dan orang nang dibawanya pulang tadi pasukan nang menjaga barangnya kada banyak, sekitar 30 sampai 40. Nah lalu dipadahkan Nabi kepada sahabat-sahabat berataan bahwa aku sendiri jar Nabi akan keluar hari ini untuk menyambang kafilah Abu Sufyan. Siapa hendak umpat? Cuma ini jar Nabi kada wajib, siapa hendak aja, siapa asa kada, siapa kulir, siapa aur kada usah. Siapa hendak kepingin aja, siapa hendak umpat silahkan. Maka keluarlah beserta lawan Nabi 313 orang. Nah kayak itu sekitar 314 lawan Nabi, artinya entah. Ya walaupun nangaran bilangannya itulah ada perbedaan lah di antara ahli sejarah katanya. Dan ini sudah bergabung antara Muhajirin dan Ansar.
Jadi kalau nang dahulu itu seluruhnya muhajirin. Ada ini tadi karena Nabi membebasakan siapa hendak umpat, kada ada perintah langsung dulu orang muhajirin diperintah, bahkan ditunjuk Nabi ini tulakan sekian orangnya tulaklah. Ada nah ini tadi Nabi umum aja. Karena mungkin bulan puasa, jangan puasaan. Lalu banyak orang Ansar nang hendak membantu Nabi karena beberapa kali peperangan. Ini kisah nang keberapa semalam sudah nah? Nang keberapa kali semalam ya? Nang ke-9 lah. Nah ya tak. Jadi 8 kali berarti sudah kada biasa dibawa aja orang Ansar nah. Nah lalu hendak 4 tulakan. Bahkan ada nang masih kakanak-kanak ada 4. Nang paling anom itu umur 15 tahun daripada Ansar. Ada berdua bading. Nah, lawan kakaknya umur 16 tahun. Itu nang paling anom. Nama di antaranya juga adalah salah satunya Sayyidina Utsman hendak 4 juga bersiap-siap juga hendak tulak. Tetapi nah Nabi nang melarang. Ujar Nabi Utsman ikam kada usah 4. Tugas ikam maharagu bini ikam nang garing. Nah jadi waktu itu bini Sayyidina Utsman garing. Siapa ngaran bini Sayyidina Utsman? Ruqayyah garing. Jadi Sayyidina Utsman itu sebenarnya hendak umpat kita, tetapi Nabi nang melarang, lalu ditugasakan maharagu bini nang garing. Dan kayaknya bini apa Siti Ruqayyah ini kayaknya meninggal imbah Nabi bulik dari perang Badar. Jadi memang perlu ditunggu dasar garing bujur kayak itu, garing banget parah sudah. Dan Sayyidina Utsman itu dapat bagian karena kisahnya daripada harta rampasan di perang Badar karena dianggap sebagai orang nang umpat perang Badar cuma karena uzur kada umpat karena Nabi melihat niatnya dasar bujur hendak umpat sampai sudah bersiap-siap tadi cuma Nabi nang melarang. Nah lalu tulakanlah Nabi di dalam 300 lebih itu tadi 300 tentara tadi atau 300 orang pasukan Nabi ini itu nang membawa kuda, nang betunggangan kuda cuma 2 orang. Jadi kuda cuma ada 2 ikong. Kemudian unta nang ada 70 unta. Nah, jadi nang kawa ditunggang 72 unta 70 kuda 2. Nang lainnya berjalan. Jadi banyak nang berjalan kalau pada nang betunggangan. Ini nang kisahnya diantaranya banyak dibagi-bagi. Saikong unta itu gasan 3 orang. Bahkan lebih ya kalau lah aturan telah. Jadi kayak itu maksudnya unta kada nomor 3 sama nunggang unta tuh kada. Naik saikong berjalan berdua. Karena sudah beberapa waktu turun nang saikong ini naik pulang saikong. Karena beberapa waktu lagi turun pulang naiklah nang ketiga. Beberapa waktu turunlah nang ketiga, lalu untanya kada diisiin apa-apa, diistirahatakan. Jadi model perjalanan itu jaka kita dibagi 4 bagian, anggap 4 pal jaka kita kata sapal nomor 1, sapal nomor 2, sapal nomor 3, sapal lagi nang kosong dibiarkan memberi supaya untanya istirahat. Kayak itu Nabi maatur tuh sampai ke situ diatur sidin. An sayang maras juga lawan unta tuh, jadi rahmat Nabi itu sampai kepada binatang tuh diperhatikan Nabi. Abu Sufyan itu biasa karena cager melewati Madinah itu mengirim juga mata-mata berdengar kabar. Nah, hasil mata-mata ini datang menemui Abu Sufyan memandahkan bahwa Rasulullah sudah bersiap-siap.
hendak menyambang pasukan nang datang dari negeri Syam. Nah, maka tahulah Abu Sufyan. Maka pertama dulu Abu Sufyan itu mencari jalan lain, mantas supaya jangan bertamuan lawan Nabi. Kemudian yang kedua, Abu Sufyan segera mengirim utusan ke Mekah untuk memberitahu orang Mekah bahwa pasukannya akan dihadang oleh pasukan Nabi. Nah, kisah di Mekah pulanglah. Ada memarina Nabi bibinian ngaran sidin Atikah binti Abdul Muttalib di Mekah. Atikah itu tamimpi. Jadi ini kisah mimpi. Tamimpi melihat seseorang berdiri di atas gunung di Parak Mekah, lalu bakuriak, "Ya ahlal ghadar, qumu ila masari'ikum." Wahai para penipu, wahai orang-orang jahat, bisa jadi bersiap-siap untuk menemui kematian kalian fi salasin, pada tempo 3 hari. Ada orang kayak itu tadi di atas gunung Batha di Mekah. Kemudian turun orang itu dari gunung, lalu berdiri di higa Ka'bah, lalu bakuriak kayak itu pulang, "Wahai orang-orang jahat, bersiap-siaplah untuk mati dalam tempo 3 hari." Imba itu naik pulang ke gunung nang sabuteng pulang, gunung Jabal Abi Qubais. Bakuriak kayak itu pulang. Lalu tabangun Siti Atikah ini. Lalu takutan bener mendengar mimpi. Nampak mimpi maka kayaknya tanda. Lalu dipandir lawan dang sanak. "Aku, wahai dang sanak," siapa dang sanak? Sidin Abbas. Jadi, "Wahai Abbas, aku malam tadi tak mimpi. Kayak ini mimpiku." Sayyidina Abbas pun takajud benar juga dan takutan. Nampak ini kada mimpi biasa memang kayaknya. Panjang kisah mimpinya dan ini ancaman. Lalu ujar Sayyidina Abbas, "Inilah jangan sampai dipandir kemana-mana. Basusunya aja. Ikam jangan ada lagi memandir lawan siapa-siapa, cuma lawan aku seorangan ini aja, habis. Selesai, kada boleh lagi ikam berkisah." Ayo ujar Siti Atikah, selesailah sudah. Lalu Sayyidina Abbas ini terdapat lawan kawan nang akrab, ngarannya Al-Walid bin Utbah Ibnul Mughirah. Walid anak Utbah. Lalu berkisah. Abbas seorang nang berkisah, tadi ading kada diberiakan berkisah. Cuma seorang berkisah tapi kelawan kawan. Jadi dikisahkan tadi adingku bermimpi kayak ini malam tadi. Takajud juga Al-Walid ini takajud. Nah, cuma inilah jangan dikisahkan kemana-mana, inilah antara kita berdua aja. Ini jadi aku berkisah karena kita nih kawan akrab kemana-mana berdua. Akrab benar lawan Al-Walid ini. Sudah berpisah lawan Al-Walid. Al-Walid ini balik ke rumah batal melawan Abah siapa? Utbah Ibnul Mughirah. Bah. Nah, inilah kisah. Kawan ulun bah berkisah. Dang sanaknya tamimpi panjang sudah sanatnya. Kayak ini. Takajud pulang, Utbah takajud. Tapi bah pasarnya tadi jangan dikisahkan kemana-mana lah. Sudah. Utbah ini ada baisian dang sanak. Nang paling akrab ngarannya siapa? Padahal biasa mengisahkan sudah kisah Utbah ini. Ngarannya Syaibah. Utbah lawan Syaibah itu ia nang baisian kabun anggur di Taif, nang Nabi kita singgah di situ bahari, nang di situ ada apa ngarannya siapa? Nang budaknya nang masuk Islam. Nang ada masjidnya, masjid siapa? Nang kada ingat lagi.
Utbah lawan Syaibah, berdua bading. Ini isian bun kurma, ada anggur di situ di Taif. Nah jadi lawan Syaibah inilah berkisah pulang. Artinya ini rahasia, tapi inilah wahai Syaibah, nah jangan disambat ke mana-mana. Nah cuma aku nang tahu lawan anakku Al-Walid ini dapat langsung berita dari Abbas. Abbas ini adingnya Atikah nang tamimpe. Nah lalu dikisahkan lawan Syaibah ini sekalinya kalahin kayak itu pulang. Sambung bersambung, hampir seluruh Makkah sehari itu aja sudah tahuan kisahnya. Jadi Abbas tadi Mbak sudah apa tadi? Sudah balik ke rumah, Mbak itu turun tawaf di sekeliling Ka'bah. Waktu itu langsung dimandak oleh Abu Jahal. Abbas jar Abu Jahal, sini. Ada apa jar Abu Jahal? Bubuhan nikam inilah pertama lalakian nang mengaku jadi nabi. Ini bibinian pulang ada mengaku jadi nabi lah ya. Napa jar saya dinabas? Kok tak ada mengerti apa maksudnya kan? Ada kalau nang bermimpi macam-macam pulang nah. Dahulu kayak itu lalakian artinya Nabi Muhammad maksudnya tak. Napa ini kok ada paham napa maksudnya kan? Itu mimpi Atikah itu napa? Nah hanya paham saja artinya tahabar sudah ini kemana-mana. Maka pinaba pasti 3 hari pulang tak cagar kita di matian kata. Ujar Abu Jahal, wahai Abbas nah dengarakan pandirku nah. Mulai hari ini nah, bilanya 3 hari berikutnya nih kada terjadi apa-apa, akan aku umumkan bahwa Bani Muthalib adalah orang paling pendusta sedunia. Dan seluruh orang Arab akan tahu. Sarik benar Sayyidina Abbas, cuma kata kau bapandir seorang jo pang salah jaka pare dipandir dahulu kisah nang ini. Nah, lalu balik ke rumah, cuma tetap di rumah gelisah juga pulang kayak apa ini. Pokoknya kain aja belanya Abu 3 hari akan datang, belanya Abu Jahal bujuran melaksanakan bakalah itu bang lawan aku Abu Jahal nah. Kayak itu aja sudah kesimpulan dah. Menyalahkan Abu Jahal pulang nah, pokoknya belanya Abu Jahal kan misal di kada terjadi kalau Abu Jahal macam-macam aku sampai mati artinya Abu Jahal tuh bunuh siapa aja. Nah lalu kayak itulah berlalu hari pertama, hari kedua, hari ketiga. Nah di hari nang ketiga inilah tadi Sayyidina Abbas ini sudah tegang benarnya kayak apa hari ini. Bahkan orang Makkah pun tegang juga sabujurna nanti karena antara ada nang percaya, ada nang mendustakan lawan mimpi tadana. Cuma kada jadi masalah nang utamanya mana Sayyidina Abbas ini nang kalau tadi kada terjadi Abu Jahal sudah siap-siap mau umumkan bisa ditulisnya di kertas diendak di Ka'bah karena supaya orang tahuan beratan bahwa keluarga Abdul Muthalib ini bubuhan pangrampot. Nah pada saat itu utusan daripada Abu Sufyan ngarannya Domdam. Inilah nang memacu kuda luar biasa cepatnya. Nah sampai ke atas gunung disitulah nya bakuriak. Wahai orang Makkah, tolong ada serangan. Takajut orang lalu turun dari Batha dari gunung Makkah tadi lalu dihiga Ka'bah disasah orang ada apa tolong serangan ada apa jurang kada menjawabnya kada bapandir naik pulang ke gunung Jabal Abi Qubais bokuriak pulang kayak itu. Nah inilah menarik perhatian seluruh Makkah menyasahan jadinya. Nah lalu sudah tak kumpulan hanyarnya turun hanyar dipadahakannya artinya pasukan Abu Sufyan nang membawa barang bubuhan nikam barataan nya orang kebanyakan tadi nang mana kada tulak barataan berkirim lawan Abu Sufyan itu disambang oleh pasukan Nabi Muhammad maka saling banyakkan orangnya pasukan kita cuma 30 pasukannya lebih 300. Ujar Sayyidina Abbas hari ketiga tadi aku tegang benar tadi lalu aku bawa tawab. Pada waktu tawab itu aku melihat Abu Jahal tapi Abu Jahal sedikit kada cangang lawan aku.
Bahkan kukiah, wahai Abu Jahal, ada apa? Kada mahirani terus saja berjalan. Sekalinya Abu Jahal itu kan diingat lagi masalah hendak gambar-gamburakan ini pendusta, karena tagangyo dan inya mendengar seruan bom dem ini tadi, sementara Abbas kada mendengar. Nang kuriakan ini tadi asik tawaf, jadi kada tahu ada orang galo. Abu Jahal ini berdadas dia mendatangi. Nah, ada apa kisahnya? Lalu kisah sekalinya Abu Sufyan mengirim bahwa pasukan kami cagar di betamuan lawan pasukan Nabi, perlu bantuan karena kami cuma sedikit, kada cagar hendak berperang, Bang. Nah, disitulah Abu Jahal langsung ini kesempatan. Nah, ini memang Abu Jahal itu keinginan utamanya adalah hendak jadi pemimpin, hendak jadi kepala. Sementara di Makkah ini kada ada kepalanya bujur, kada ada jaka kita berjabatan resmi, kada ada. Jadi masing-masing tokoh-tokoh ini berebut pengaruh. Dan inilah kesempatan Abu Jahal, selain daripada sarik lawas lawan Nabi, dan kesempatan untuk jadi pemimpin. Langsung aja Abu Jahal mau makan, ayo siapkan kita berperang. Perintah kepada seluruh orang Quraisy untuk bersiap-siap dengan segala perlengkapan. Nah, dengan kemampuannya Abu Jahal pidato, merekrut orang, membuai orang, maka berhasil dikumpulkan. Ada yang menyebutkan 950, bahkan ada yang menyebutkan 1000 orang terkumpul. Jadi antara 950 sampai 1000 orang. Walhasil lebih 900. Dengan segala macam peralatan. Nang jelas kadada nang berjalan betes. 200 bakuda, sisanya pakai unta. Belum lagi unta nang membawa makanan dan lain-lain. Dan bahkan ujar disertai dengan sebahagian bini-bininya orang Quraisy 4 untuk berkasidah. Nah, banasyid gasan memberi semangat lawan tentara. Bersyair di sepanjang jalan memberi semangat. Nya kayak itu bahari zaman anu bibinian tuh ada juga nong aktif bener kayak itu. Memberi semangat lawan tentara, lawan laki, lawan anak, artinya jangan takutan, maju. Kami lebih bangga, bahasa anunya tuh itu, kami lebih bangga nama kalian atau mayat kalian nang bulik daripada kalian pulang dengan kekalahan. Oh, kayak itu. Bahkan kalau kalian lari, kami kada menerima lagi, pintu tertutup, ujur kayak itu. Jadi punya lalakiannya panas juga di anu bibinian kayak itu. Artinya kami baik balaki kalian namun anggaran pernakutan, nah itu. Jadi panas lalakiannya. Jadi bibinian itu bisa juga mempengaruhi lalakian gitu. Nah, jadi kesimpulannya tadi sekitar 1000 orang kafir di bawah pimpinan langsung Abu Jahal. Nah, diantaranya termasuk tadi Abbas Umpat. Kenapa? Karena ngalih ini nah, ngalih. Mantok kalah bang tadi pandir tuh, jadi umpat lah juga. Walaupun banyak daripada orang Quraisy itu yang merasa berat tuh banyak. Nabi kada tahu asalnya nih, kada tahu kisah Abu Jahal ini kada tahu. Nang dipikirkan Nabi mencari Abu Sufyan, cuma belum bertemuan aja. Mahadang-hadang nah. Karena Abu Sufyan tadi bapilok mencari jalan mahantas, bukan jalan nang cagar di jalan ini tadi, cari jalan lain. Dan jadi kalau Abu Sufyan itu sabujurannya adalah jalannya itu meminggir pantai, pinggir Laut Merah. Jadi jauh. Nah, imbahnya pantai Laut Merah, kemudian ada pantai, kemudian ada gunung. Di sebelah gunung itulah Nabi mahadang. Jadinya di sini cagar gunung, ini jalan, lalu ada gunung, lalunya belok ke kanan gunung meminggir pantai. Jadi sehingga Nabi mendatangi jalan situ kada bertemuan, padahalnya di sebelah. Jadi tahalat inya lawan Nabi itu cuma gunung. Kalau di dalam Al-Quran tempat Nabi itu disebut al-udwatul dunya, al-udwatul sufla, al-udwatul dunya ya kalau di dalam Al-Quran.
Nah, kemudian pada saat nang bersamaan ketika Nabi memasang kemah di situ, kemudian Abu Sufyan pun istirahat. Beparakan aja tadi cuma tahal gunung tapi sama kada tahu. Kemudian Abu Jahal pun datang, cuma kada tahu juga di subalah gunung nang sabuting pulang. Nah, di sasalanya itulah antara Nabi lawan pasukan Abu Jahal, disitulah padang nang luas nang disebut dengan Badar. Cuma sama kada tahu, jadi 3 pasukan ini sama kada tahu. Nang diketahui cuma seorang aja di mana. Jadi Nabi kada tahu di mana Abu Sufyan, di mana Abu Jahal kada tahu. Abu Jahal kayak itu juga di mana Abu Sufyan, di mana Nabi kada tahu. Abu Sufyan kayak itu juga di mana Nabi, di mana Abu Jahal kada tahu. Kan itu ajaibnya tuh sampai di dalam Al-Qur'an, walau tawa'atum lakhtalaftum fil mi'ad. Seandainya ujar Allah kalian tuh berjanji bertamu di satu tempat, niscaya kalian kada bertamuan. Artinya Allah nang mengatur pertemuan itu tanpa ada perjanjian apa-apa, maka sama menuju tempat itu nang beparakan tadi. Sehingga kayaknya pertemuannya pas di Badar. Nah, lalu karena kada tahu, Abu Sufyan mengutus beberapa orang. Cari pasukan Abu Jahal bahwa kami sudah selamat. Nabi Muhammad kada kawa mendapatkan kami. Dan karena ini sampai saat itu kada kawa mencari Nabi dan bujuran. Jadi kami ini tinggal bulikan ke Makkah aja lagi. Kada jadi perlu bantuan. Nah, maka tulaklah ini nang pasukan-pasukan tadi sampai ada satu orang daripada utusan Abu Sufyan ini nang bertamu lawan pasukan Abu Jahal. Lalu dipadahkan bahwasanya ujar Abu Sufyan pesan pasukan kami pasukan dagang tadi, kafilah dagang sudah selamat, tinggal menuju balik ke Makkah aja lagi, kada perlu lagi ditolong. Nah, pada saat itulah di antaranya itu bubuhan Bani Hashim terutama nang bersepakat kita bulikan aja sudah. Apalagi memang mulai awal sudah kada hendak juga Sayyidina Abbas dan lain-lain kada hendak. Kemudian termasuk Utbah lawan Syaibah tadi nang berdua bading tadi, lawan nang anak tadi Al-Walid. Kita bulikan aja sudah. Nah, pada saat itulah melihat pina banyak nang hendak bulikan, Abu Jahal timbul pulang semangat, hendak tampil menunjukkan keberanian, kehebatan lain pada nang lain. Ujar Abu Jahal, jangan bulikan kecuali kita menyerang Madinah. Sudah tamu mulai tulak. Kita ujar pasukan, ujar kebanyakan ini kita kada hendak berperang. Kita kada hendak menyerang Madinah. Tujuan kita tadi menyelamatkan kafilahnya Abu Sufyan dan sekarang sudah selamat. Napa lagi nang kita pikirkan? Abu Jahal kada kurang akal. Lalu dipanggilnya Amir, ngarannya Amir Al-Hadrami. Amir Al-Hadrami ini anaknya beberapa bulan nang lalu, mungkin 2 bulan nang lalu terbunuh oleh pasukan orang Islam. Ada kalau lah nang Ba'anam diutus Nabi. Nah, lalu ada nang terbunuh saiku ngarnya Amru ibnu Amir Al-Hadrami itu dibunuh, 2 orang ditawan, nah kalau hartanya dirampas. Nah, ini nang dikiau oleh Abu Jahal, si Amir nang abah ini nang mantok kematian anaknya ini hanyar dibunuh oleh orang Islam. Wahai Amir, ujar Abu Jahal, coba lihat ya, barataan na orang nak bulikan saikung kadada nang parduli lawan ikam, kadada nang hendak membantu ikam balas dendam, padahal anak ikam dibunuh sudah oleh orang Islam. Nah, dipanasi oleh Abu Jahal nang ini. Maka ini langsung semua maju untaknya menyasahi orang-orang nang hendak bulik tadi, lalu kuriak-kuriak, wahai orang Quraisy, kadadaka nah hendak menolongi aku, anakku dibunuh oleh orang Madinah. Seandainya anak ikam dibunuh oleh orang Madinah, aku siap mengorbankan nyawa membantu ikam. Sekali anakku saikung kadada nah hendak menolonginya, kecuali Abu Jahal. Nah, maka barataan supan
Inilah tadi politiknya nah. Lalu kada jadi panas juga sapale supan juga di sapale tapang naruh lawan pandiran ini sambil menangis-nangis sambil menjuhut-juhut rambut. Kada dah kayak apa anakku ini, kada dah hendak membalasakan dendamnya. Anakku mati sia-sia dibunuh oleh orang Islam. Nah, maka barataan babulikan padahal tadi sudah hendak bulik. Lalu kada jadi. Nah, lalu tak berangkatlah kembali menuju Badar. Belum berperang aja lagi nih lah. Ya panjang kisah perang Badar nah. Kisahnya aja bang panjang. Ini beberapa hari kadang pas hari haknya, hari perangnya itu hari Jumat. Jadi ini kisah ini nang mulai hari Rabu, hari Kamis kisahnya. Malamnya aja kita kisah langsung malam Jumat aja lah. Jadi jangan tapi jauh bener tuh. Malam Jumat Nabi kita sudah berada di Badar. Paling parak sumur. Jadi ada beberapa sumur biir ngaranna itulah. Paling parak sumur di Badar itu dikuasai oleh Nabi sudah. Kemudian sumur-sumur nang lain ditutup. Ditapali supaya jangan ada lagi sumur karena banyu itu penting benar. Malam hari istirahat. Itu nang pertama barataan taguringan. Guring mengantuk barataan luar biasa pada malam hari itu memang ngangal pang siangnya. Siangnya tadi diantaranya menapali sumur-sumur, bahkan ada mau ulahkan aris ngarnya aris itu kayak panggung lah gasan kayak Nabi memantau. Nah, jadi diulahkan nanti. Malam harinya taguringan barataan sampai ada nambah kisah sahabat aku ujar sahabat bertugas jaga pada malam Badar itu. Lalu sampai samalaman itu 7 kali padangko kalapasan di tangan. Artinya bilang liwar mengantuknya tuh cuma ditahannya karena sambil berdiri sambil berjalan barbahnya bilang larut. Kemudian pada malam hari itu pun hujan. Cuma hujannya kada terlalu lebat pintangan Nabi dan sahabat-sahabat. Sedangkan di pasukan Abu Jahal lebat benar hujannya. Dan padahal sama aja cuma sama hujan cuma itu sabalah lebat benar sabalah rintik-rintik aja. Bahaya pengaruhnya apa? Nang hujannya sadang tadi lalu nyaman jadinya sejuk. Adapun nang labat benar itu hanya licak jadinya. Jadi makanya pasukan Abu Jahal ngalih benar berjalan aja ngalih benar. Bilang tapajal lincar. Nabi kita pada malam hari itu mimpi melihat peperangan itu terjadi. Dan kemenangan berada di pihak orang Islam. Jadi Nabi diberitahu oleh Allah pada malam harinya sudah. Jadi ketika pagi-pagi tuntung sampai yang subuh, Nabi sudah menunjukkan aja ujar Nabi di sini kena mayatnya Abu Jahal. Di sini kena mayatnya Utbah bin Rabi'ah. Ini mayatnya Syaibah. Di sini kena mayatnya Al-Walid bin Utbah. Di sini mayatnya Umayyah bin Khalaf. Di sini mayatnya siapa lagi? Berataan tokoh-tokoh Quraisy. Ini bilang habis pada waktu itu tokoh Quraisy. Dipadahkan oleh Nabi artinya aku jadi Nabi malam tadi mimpi dilihatkan Allah Ta'ala di sini bergelimpangan mayat. Dan ujar sahabat pada hari itu atau ketika tuntung perang Badar itu sabuting kada nang luputnya pas barataan nang dipadahkan Nabi terlihat mayat-mayat itu tadi persis di tempat nang ditunjuk oleh Nabi. Jadi nang salamat lah tokoh nang salamat di dalam peperangan Badar itu nang pertama Abu Sufyan. Karena Abu Sufyan itu salajur sampai tuntung perang Badar ini kada betamuan.
Jadi ini bulik menuju Mekah. Jadi kada tahu kisah orang Bakalah, dikira tadi sudah dikirim utusan, dipadahkan dikira bulikan juga. Sekalinya Abu Jahal kada akun bulik perang. Jadi nang kada mati karena tokoh Quraisy itu dan seterusnya ini akan menjadi pemimpin Quraisy. Nah, karenanya selamat yaitu Abu Sufyan. Dan ada satu orang lagi nang tinggal di Mekah berpura-pura sakit. Nah, kada hendak umpat perang, yaitu mamarina Nabi seorang ngarannya Abu Lahab. Abu Lahab ini memang indah benar umpat berperang nih, karena sudah tahu pang di Quran sudah ada tabat yada Abi Lahab. Takutan juga. Tapi sarik benar lawan Nabi, sarik benar lawan Quran, karena di Quran disambat ngarannya, dilaknat oleh Allah. Lalu supaya jangan tapi supan, kada tulak, ada mau hutangi seseorang, banyak hutangnya, lalu didatangi, ikam hakunlah menggantiakan aku ini gagaringan. Padahal nak juga aku umpat perang, tapi aku kada sihat awak. Nabi lanya ikam hakun menggantiakan aku, seluruh hutang ikam ku bebasakan. Nah, orang ini merasa kada kawa juga tahur saling benyawan hutang, tak paksa maakuri. Lalu tulaklah, jadi ujar Abu Lahab, aku kada tulaklah, sudah si Ano itu menggantiakan aku. Nah, itu alasan. Lalu Abu Lahab ini kada umpat perang. Nah, zamannya nangaran nasib, kada sawat lawas, mati juga. Ada nang memadahkan 2 hari kayaknya batuntung perang Badar, ada nang meriwayatkan saminggu. Ya diulah nang talawas lah saminggu sesudah tuntung perang Badar, Abu Lahab pun mati juga. Bahkan matinya lebih sakit daripada nang di perang Badar. Karena penyakit. Penyakit nang sampai nang anak aja toh kada hakun baparak. Jadi saurangan atau berdua aja lawan nang bini pun karena penyakit juga. Bebau luar biasa, buharuk. Jadi orang kada kawa beberapa meter aja pada rumahnya tuh sudah keciuman. Kan sampai matinya tuh berduaan aja lawan nang bini. Kemudian pulang sampai pahabisannya tetap kada hakun datang nang anak-anak tuh. Jadi ujarang kasihannya Abah Hikam. Ya nah ujar lawan kayu aja tuh ditunjul diulahkan luang, ditunjul lawan kayu kada hendak angkat, kada hendak baparak takutan menjangkit. Anu batu dilimpar dari jauh aja lawan batu menapali. Rumahnya kan kada didiami lagi, dasar orang nang dilaknat oleh Allah. Nah, itu kisah Abu Lahab. Nah, lalu kita kembali pulang ke Badar. Kesakitan apa perjuangan adalah kisah perjuangan Rasulullah. Nang pertama lah kisah pada hari itu, walaupun pemulaan Badar sebenarnya ada seseorang nang hendak mencari banyu daripada bubuhan Abu Jahal nih, pasukan Abu Jahal Al-Aswad ngaranna. Cari banyu soalnya ada lagi habis sumur. Satu-satunya sumur, tapi orangnya jago, harap. Satu-satunya sumur ada dikuasai oleh orang Islam. Lalu karenanya merasa jaga, ujarnya, aku kudatangi sumur itu. Antara dua aja, aku kawang minum atau mati. Mau nyewani. Lalu tulak, tangi. Aku kadang bakal aja, aku hendak minum bener aja. Kada boleh ujar orang Islam. Lalu nang maju Sayyidina Hamzah. Dihalangi oleh Sayyidina Hamzah. Kada boleh ujar Sayyidina Hamzah, itu sumur kami. Tapi ujarnya kada lagi sumur nang lain, ya kan tahu urusan, ini sumur kami, kada boleh orang kafir masuk ke sini. Mau bakalahilah lawan Sayyidina Hamzah. Nang pertama tadi dapat karena pedang Sayyidina Hamzah itu dibatis. Lalu tak gugur daripada tunggangannya. Ilmunya sudah tak gugur, tatap inya ba pengarana ba merayap karena niatannya hendak minum tadi. Sampai ke pinggir sumur, hanyar dipanggal kepalanya oleh Sayyidina Hamzah. Itulah yang pertama mati di perang Badar. Nah, kemudian majulah 3 orang. Jadi ini kebiasaan perang orang Arab. Itu sebelum perang nang berataan itu ada istilah perang tanding. Kalau bahasa Arabnya mubarazah. Nang maju bertiga. Nang pertama ngarannya Utbah.
Nang kedua ngarannya Syaibah. Nang ketiga ngarannya Al-Walid bin Utbah. Nek tiga tokoh Quraisy nang jagau-jagaunya. Utbah lawan Syaibah berdua bading. Adapun Al-Walid anak daripada Utbah. Ini karena kisah nang anaknya Utbah nang bibinian. Siapa ngaranna? Hindun binti Utbah. Nang memakan hati Sayyidina Hamzah. Bini oleh Abu Sufyan. Wahai Muhammad, ujar Utbah, mana tentara ikam? Langsung maju 3 orang kakanakan. Ada umur 15 tahun, ada umur 16 tahun. Ketitiganya daripada Ansar. Siapa ikam? Ujar Utbah. Lalu pada ngaran, aku kada hendak melawan bubuhan ikam. Aku hendak bakalahi lawan bubuhan kami juga. Artinya aku hendak lawan orang Makkah, lawan Muhajirin. Aku kada hendak bakalahi lawan orang Ansar. Wahai Muhammad, cariakan nang sapadan lawan kami. Cariakan nang sapadan. Ini artinya talalu enteng kakanakan na pulang umur 15 lawan 16 tahun berdua nang saikungnya aja nang tatuha. Lalu mundur nang bertiga tadi. Lalu jar Nabi, wahai Hamzah. Nah ini Nabi memerintah memarin presiden, maju Sayyidina Hamzah. Kemudian wahai Ali, majulah Sayyidina Ali. Kemudian wahai Ubaidah, maju. Nah Ubaidah Ibnul Harits Ibnul Muttalib. Nang pernah juga dikisahkan dahulu diutus oleh Nabi. Nah, bisa ada yang menyebutkan Ibnul Muttalib, ada yang menyebutkan Ibnu Abdul Muttalib. Semalam ada orang kisahkan. Nah, lalu 3 orang inilah Sayyidina Ali karena paling anom berhadapan lawan Al-Walid. Sayyidina Hamzah nang paling tua berhadapan lawan Utbah. Kemudian Ubaidah Ibnul Harits Ibnul Muttalib berhadapan lawan Syaibah. Perang tanding, sebelah sini pasukan orang Islam, sebelah situ pasukan orang kafir. Ini banyak diringkas kisahnya, nela sabujurnya nyanu lawas lagi na orang mengisahkan. Kada lawas terjadi peperangan Bakalahi. Langsung aja nangaran Al-Walid itu mati langsung di tangan Sayyidina Ali. Kada sawat malukai na apa langsung aja tabasan Sayyidina Ali membunuh Al-Walid. Jadi itu hebatnya kada sampat perlawanan na apa. Kayak itu juga antara Sayyidina Hamzah lawan Utbah, kada sawat lawas bae betamuan langsung tak rabah langsung Utbah mati. Nah, nang talawas antara Syaibah lawan Ubaidah. Nah, ini nang sama luka berdua. Lalu Sayyidina Ali sesudah membunuh Al-Walid, Sayyidina Hamzah sesudah membunuh Utbah, melihat ini sama luka lalu datang menolong. Nah, maka Sayyidina Ali mengangkat siapa tadi? Mengangkat Ubaidah. Sayyidina Hamzah nang membunuh Syaibah. Ranai Quraisy. Nah, diangkat ini siapa tadi? Ubaidah ini diangkat oleh Sayyidina Ali, dibawa mundur sampai ke hadapan Rasulullah meninggal. Kada wani lagi, kada ada lagi nang waninya perang tanding. Langsung aja perintah Abu Jahal serang. Maka majulah. Nah, Nabi itu menyuruh pasukan ini karena sedikit orang 1000, seorang 300-an, disuruh oleh Nabi berbaris saja lagi.
bebaris. Ujar Nabi, siapkan pelindung. Jadi nang mana ada beisian perisai itu di muka, nang kadada perisai belindung di belakang kawan. Karena serangan nang pertama itu adalah panah. Jadi dari pasukan Abu Jahal itu panahnya sudah saling banyak kan, lengkap senjatanya. Jadi saling banyak kan, serangan pertama itu panah, saling banyak kan. Di dalam keadaan itu tadi ada 2 orang nang terkena panah. Jadi sebelum terjadi peperangan hanya panah itu sudah 2 orang gugur daripada orang Islam. Nang pertama budak daripada Sayyidina Umar, dibawa oleh Sayyidina Umar juga, lalu ini nang terkena panah, itu nang meninggal. Kemudian nang kedua, nang meninggal adalah daripada Ansar, seorang pemuda masih anom aja lagi, ngarannya Harithah. Jadi Harithah inilah salah satu daripada sahabat Nabi nang masih anom lagi. Cuma itu dipadahkan oleh Nabi bahwa orang ini sudah sempurna iman. Ada itu pernah di waktu pada satu hari kayak itu tuh, sebelum peristiwa ini nih, beberapa hari sebelumnya atau mungkin beberapa bulan sebelumnya. Itu Nabi pernah pagi-pagi melihat Harithah ini, itu ada di dalam hadis itu, nang kaifa asbahta ya Harithah, ujar Nabi, bagaimana kamu pagi ini wahai Harithah? Ujar Harithah, alhamdulillah wahai Rasulullah, pagi ini ulun merasa sempurna sudah iman. Kayak itu kata-katanya tuh, alhamdulillah asbahtu mu'minan haqqa. Ujar Nabi, setiap orang mengaku sempurna, imannya sudah sempurna, sebenarnya pasti ada buktinya. Napa buktinya? Bahwa ikam merasa iman ikam sempurna. Ujar Sayyidina Harithah, ulun ini seakan-akan melihat kita ini sedang berada di padang mahsyar wahai Rasulullah. Masing-masing orang mendapat balasan daripada perbuatannya, dan ulun seakan-akan melihat orang yang ini bebuan surga, nah ini bebuan neraka. Seakan-akan surga neraka itu sudah nampak di dalam pandangan ulun. Ujar Nabi, ujur iman ikam sudah sempurna, pertahankan. Itu tanda orang iman sempurna. Atau jadi napa ngarannya adalah dari tanaman itu sudah kawa, seakan-akan kita melihat buahnya, melihat hasilnya. Kan dunia ini mazraatul akhirah. Kalau orang misalnya kan, kalau kita memandang ibadah itu terasa berat, benar ya, kalau lah kulir, benar, itu pandangan dunia. Tetapi kalau pandangan akhirat, disinilah nang kaya surga sudah. Maksiat itu mungkin rame pandangan dunia, tetapi kalau pandangan orang beriman, neraka. Tuh nah orang lagi di neraka. Punya tatawaan benar aja di sini, karenanya kada tahu padahalnya itu sedang karena buahnya kayaknya neraka. Jadi kayak itu melihat tadi, lalu kita semangat. Makanya Nabi kan memadahkan majelis kita nang kayak ini. Napa ujar Nabi? Idza maratum bi riyadil jannah, kalau ikam lalu jangan Nabi ada kebun surga, jangan kada singgah lah. Seluruh nang diputik di situ itu buah-buah surga. Artinya ilmu-ilmu nang kita dapat sabigi 2 biji, seberapa banyak kita dapat, ini makanan surga, buah datang dari surga, ilmu nah ini akan membawa kita ke surga. Karena itu pandangan orang beriman sempurna. Nah inilah salah satu daripada nang pertama gugur Sayyidina Harithah, inilah nang pertama gugur di perang Badar. Nang kaina imbanya bulik, pas Nabi kita bulik, mamanya Harithah ini menemui Rasulullah. Sudah tahu bahwa anak itu sudah dapat berita dari lain bahwa anak meninggal pertama gugur. Lalu betakon, wahai Rasulullah, di mana anak ulun Harithah? Ujar Nabi, anak ikam sudah meninggal, inya mati syahid. Di mana anak ulun Harithah? Anak ikam meninggal, bersabar aja Nabi, sabar aja, inya meninggal, inya mati syahid. Anak ulun di mana wahai Rasulullah? Diulang, sudah meninggal aja Nabi, inya dapat mati syahid, sabar aja ikam. Bukan itu nang ulun takunakan wahai Rasulullah, ujar umaynya Harithah. Ulun nih betakun, anak ulun itu di surga, di neraka kah? Itu nang ulun takunakan. Ulun sudah tahu inya mati itu, sudah tahu, dan kada apa-apa. Seandainya di surga maka ulun akan memuji, mengucap alhamdulillah. Tetapi kalau anak ulun di neraka, pian kena melihat apa nang ulun perbuat. Artinya ulun hendak bahantak-hantak rugi baisian anak. Lalu ujar Nabi lawan mamanya Harithah, ya Ummah Harithah, innaha laysat jannah walakinnaha al-jinan. Ikam jangan mengira bahwa di surga ya kita kayak itu, Allah seakan-akan tempat tuh ada surga, ada neraka. Bukan surga ujar Nabi, bukan jannah, tetapi nang bujur sabujurannya bahasanya itu jinan. Jinan itu jinan saman ujar Nabi.
Nang bujur itu bukan surga, karena arti surga itu sabuah surga, tetapi nang bujur surga itu ada 8 ajar Nabi. Jadi jinan bahasanya ada beberapa surga, ada 8 surga. Nang bujur bukan di surga ya benar aja kan, masih model kayak ada sebuah tempat, ada sebuah tempat neraka, sebuah tempat surga. Kada nangaran surga itu ada 8 buah. Dan Harisa itu berada di Firdaus, yaitu surga yang paling tinggi, ujar Nabi kita. Anaknya alhamdulillah, ujar mamanya Harisa tadi. Nah banyak sebenarnya nih peperangan ini berlangsung kurang lebih 2 jam. Jadi menikisahkan 2 jam lah peperangannya tuh. Tetapi sebenarnya 2 jam itu peperangan yang paling satumat di dalam sejarah Islam, bahkan mungkin di dalam sejarah dunia. Adalah orang perang 2 jam. Ada orang perang berhari-hari, berminggu-minggu, ada yang berbulan-bulan hanya tuntung. Ini perang ini tadi cuma sekitar 2 jam. Nah apalah yang kita ambil kisahnya, banyak kisahnya pang di dalam peperangan ini. Ada seorang kafir kayak itu aja lah. Nang inya beulah baastilah baju perang itu mulai helm, jadi ada helmnya, kepalanya betutup besi, bajunya diulah juga betampak baastilah, baju besi, salawarnya besi, sepatunya besi. Cuma kalau nang karas itu ada, jadi ada lilipatan juga kayak robot jadi cinta. Jadi nang kalihatan itu cuma mata, nang lainnya tertutup. Dan ini nang wani maju ke tengah-tengah orang Islam. Jadi macam-macam, ada nang memanah, tahan, ada nang ditumbak, tahan, ditimpas, tahan, karena wasi. Dan ini terus menyerang lawan orang Islam, dan banyak orang Islam yang luka. Jadi belanya luka, paksa mundur, maju pulang saya kong dengan macam-macam cerita, mundur pulang. Lalu sahabat balapor, wahai Rasulullah, tuna ada nang bapakaian besi, banyak sudah orang Islam luka, kada kawa melawan. Lalu Nabi kita mengial, wahai Zubair Ibnul Awam. Mamanya siapa? Zubair Ibnul Awam, Siti Sofiyah. Sofiyah memarina Nabi juga. Jadi Zubair Ibnul Awam, Al-Awam itu kawin lawan Sofiyah, melahirkan Zubair. Jadi Zubair Ibnul Awam. Al-Awam ini sebenarnya sudah meninggal. Jadi lawan mama aja lagi didikan Siti Sofiyah. Jadi orang hebat, karena Siti Sofiyah itu memang orang pemberani. Jadi mendidik kayak lalakian, termasuk bibinian paling keras mendidik anak Siti Sofiyah. Sampai anak tuh jadi tentara nang paling hebat, ngarannya Zubair Ibnul Awam. Makanya di saat melawan musuh nang kada ada nang kawa melawan itu, Zubair Ibnul Awam lah nang diperintah Nabi. Ujar Nabi, wahai Zubair, itu tugas ikam melawan nah itu nang baju besi. Lalu majulah Zubair, lalu kuliling-kuliling, diintai dulu nih, mencari di mana nang kawa ya. Ujar Zubair Ibnul Awam, kulihat seluruh tubuhnya nih kada ada nang kawa di, kada kawa di apa-apa, kada ada celah gasan membunuhnya. Satu-satunya nang kalihatan mata. Jadi makanya aku tinggal kada kawa pedang, kada kawa tumbak, kada kawa, satu-satunya nang kawa lagi panah. Jadi maka aku parakilah lawan panah, ketika sudah berada pada ukuran jarak yang tepat, maka aku panah dengan sehabis tenaga, maka masuk di lubang matanya tadi, tambus di kepala, langsung mati. Kan kayak apa hebatnya Zubair Ibnul Awam. Nabi kita di atas panggung memantau sambil memberikan perintah. Ditamani disuruh oleh Nabi nang supaya mengawani sidin Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi kita terus berdoa lawan Allah, ya Allah, ujar Nabi kita, kalau engkau biarkan kalah pasukan kami ini, maka tidak akan ada lagi orang yang menyembah engkau di muka bumi. Sampai kayak itu Nabi kita doa, Nabi itu ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sadang-sadang wahai Rasulullah, Tuhan kada betah menyalahi janji. Dan cuma kayak itulah Nabi kita tadi tah mahati akan benar lawan agama ini.
Lalu tiba-tiba Nabi kita berduduk tontong sambahyang tadi sambil hajat Nabi kita lalu berdoa, lalu berduduk lalu taguring satu mat benar beberapa detik lah Nabi kita nih takalap. Padahal ini perang nih. Lalu bawa bangun Nabi kita, absyir ya Abu Bakrin, bergembiralah wahai Abu Bakar, sesungguhnya Allah telah mengirim malaikat. Jadi dapat bantuan berupa malaikat. 1000 orang sudah disiapkan. Dan malaikat Jibril ditugaskan untuk malajari membunuh. Malaikat berataan disuruh berperang. Kayak apa aja malaikat membunuh, kami kan bisa membunuh. Ya kan bisa bakal lahir. Kalau ditugaskan, lalu Jibril lah yang melajari cara membunuh. Jadi ada kursus kilat, ngarannya kursus kilat membunuh orang kafir. Yaitu tadi dengan memanggal bulunya ataupun memanggal persendian yang lain. Wadribuhum fil a'naq wadribuhum kullabanan. Itu di dalam Al-Qur'an ada kisahnya, itu dijelaskan. Nah, itulah yang menyebabkan kemenangan, salah satunya nih bantuan Allah terhadap orang Islam. Ujar sahabat itulah, ulun tadi wahai Rasulullah sudah berhadapan lawan orang kafir. Babaya ulun hendak menebasakan padang ulun, hendak menimpas, maka kapalannya panggal seorangnya. Gugur seorangnya, padahal kan ada tahayut. Kenapa maka kayak itu? Itulah ujar Nabi, malaikat nang tadahulu pada ikam. Ada lagi nang lain ulun mendengar suara tadi mengiawi kakawanan, tapi ulun tulis kan ada orangnya. Itulah jadi Nabi malaikat, banyak malaikat tadi nang umpat. Bahkan sebahagian ada, bahkan orang kafir pun ada nang dilihatkan temaniatnya orang bertambah dan kada tahu nih lain orang Makkah, lain orang Madinah pakaiannya lain. Ini berataan belilit surban putih. Itu cirinya malaikat pada hari itu tuh, nang bebuhan Nabi Muhajirin Ansar kada ada nang bebulang kayak ampun guru tah putih. Kayak itu. Itulah malaikat. Bilanya bersurban putih pada hari itu tah. Ada kena perang Hunain itu surbannya biru hijau. Jadi nang surban hijau itu pada perang Hunain itu malaikat. Di perang Badar itu surban imamah ngarannya putih itu malaikat. Ujar Nabi ini ketika sudah tuntung perang Badar, kalau ikam hendak tahu nang mana ikam nang membunuh, nang mana bunuhan malaikat, lihati bahasa tuh nah di Badar tadi tah, bila inya hangit bakas lukanya tuh itu malaikat. Kalau sekadar luka biasa bener aja itu iya bakas manusia nang membunuhnya, karena ujar Nabi pedangnya malaikat itu terbuat daripada api. Itu intinya, ada pedangnya manusia terbuat daripada besi, ada malaikat terbuat daripada api. Jadi selain luka tuh ada bakas terbakar. Dan ujar sahabat kami lihatnya dasar kayak itu banyak artinya tuh nang di tangan kapanggal di batis di gulu kata deh ada hangitnya selain daripada luka tuh. Jadi kayak model ditatak lalu dibanam modelnya kayak itu tuh. Oh, ini berarti malaikat nang membunuh, nah ini manusia nang membunuh, nang ini malaikat, kayak itu aja lagi tuh membedakan tuh. Penutup nala sabuting lagi. Abdurrahman bin Auf, kisah pulang nala. Ujar Abdurrahman bin Auf, aku sudah bersiap berperang. Tiba-tiba aku melihat di samping kiri kananku 2 orang. Ternyata kekanakan berdua. Ngarannya Auf, nang saikong ngarannya Auf bin Afra. Umurnya 15 tahun. Kemudian ada Mu'adz bin Afra, berdua bading artinya nih. Umurnya 16 tahun. Aku berharap seandainya nang di samping kiri kanan kone nang tatuha lah. Masa aku dikawan kakanakan berdua ini bakal lahir serius ini kada nang main-main ini. Ini makanang kakanakan ini puga kada biasa umpat berperang, bahkan tadi sekadar mendanganin Nabi ka Badar hendak angkut harta rampasan bener aja kada tahu cagar perang besar kayak ini. Nang berdua bading ini. Lalu ujar Nabi, tiba-tiba salah seorang daripada nang berdua ini, yaitu Auf ataupun Mu'adz bin Afra. Kedua-duanya orang Ansar, orang Madinah. Ya wahai paman, mana nang bangaran Abu Jahal?
Ada apa ikam menakon-nakon Abu Jahal? Ujar Abdurrahman bin Auf, jangan nyaring paman aja. Kaina dang sanak ulun mendengar pada akan ulun aja. Kenapa ujar ini? Ujar Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ulun hendak membunuh Abu Jahal. Kaina amun dang sanak ulun tahunya bodoh ulun membunuh. Ulun hendak ulun aja nak membunuh. Tiba-tiba ujar Sayyidina manggamit nang sebelah paman jangan sebelah pulang. Ada apa ujar Abdurrahman? Nang mana nang bangaran Abu Jahal jauh pulang sebelah. Ada apa? Jangan nyaring cakaina kadangaran ading ulun hendak tahu nang mana Abu Jahal, ulun hendak membunuh hari ini antara 2 jam kadinya ulun nang mate. Tujuan ulun satu aja hari ini diantara orang 1000 tuh nangaran Abu Jahal itu aja. Kenapa mereka menghendaki Abu Jahal? Karena ulun mendengar Abu Jahal inilah orang yang paling banyak menyakiti Rasulullah. Dan kesimpulannya seluruhnya itu karena kecintaan lawan Nabi. Lalu pada waktu itu ujar Abdurrahman bin Auf, lalu aku lihat di jauh di sebelah sana. Dan ternyata Abu Jahal itu berada di tengah-tengah, dikawal oleh manusia yang sangat banyak karena pada waktu itu sudah jadi pimpinan. Jadi nang pasukan nang kuat-kuat ini pilihan-pilihan itu mengelilingi Abu Jahal. Nah lalu kutunjukkanlah tuh nang di tengah-tengah nang dikawal itu itu pimpinan perang nang di sebelah itu tuh ya nangaran Abu Jahal. Nah lalu ketika perang ini mulai berkecamuk, sudah terjadi peperangan, maka aku melihat 2 orang ini melesat seperti anak panah. Ini kisah Abdurrahman bin Auf kayak anak panah. Langsung menyerang pasukan yang saling banyakan tadi sampai tembus, sampai berhadapan kedua-duanya teimbai berhadapan lawan Abu Jahal. Dan sama-sama menabas lawan Abu Jahal, saikung di kanan, saikung di kiri, gugurlah langsung Abu Jahal daripada tunggangannya. Jadi lakas saja sekalian imbanya sudah 2 orang pemuda aja jadi pahabisannya. Kesimpulannya apa? Ternyata Abu Jahal tadi nang rasa hebat benar tadi lawan kakanak-kanakan aja kalah. Dan ada nang memadahkan bahwa Abu Jahal mati pada saat itu, cuma nang biasa kita dengarkan kisah dari guru kita bahwa Abu Jahal memang gugur tetapi ternyata kada mati. Nah itulah kainan yang sudah tuntung bukahan. Imbahnya gugur Abu Jahal itu bilang bukahan aja lagi. Nang lain-lain tuh pimpinannya sudah, apalagi nang tadahulu banyak guguran sudah, banyak matian sudah tokoh-tokoh Quraisy, sampai akhirnya pemimpin terakhir Abu Jahal pun gugur. Maka nang lain banyak buka, nang mana kada buka itu menyerah lalu ditawan. Nah lalu kesimpulannya aja kita tuntungakan aja lah kisahnya. Nang terbunuh di perang Badar itu daripada orang kafir Quraisy itu sebanyak 70 orang. Kemudian nang tertawan sebanyak 70 orang juga. Nang lainnya bukahnya itu katakutanan sampai kada ada lagi nang bayi-bayi berdua masing-masing aja kada tahu orang lagi bukah masing-masing menuju Mekah. Masing-masing menyelamatkan diri katakutanan luar biasa. Bukan tak pandang nang 313 ini, tetapi karena melihat luar biasa tadi pasukan malaikat kiriman Allah Ta'ala. Nah, jadi kada sanggup melawan gitu. Nah itulah nang ketakutanannya sebenarnya terjadi itu luar biasa. Maka kada kau dilawan-lawan pulang malaikat ini tadi. Nah itulah nang apalagi pimpinan sudah gugur juga pulang. Di antara tawanan adalah Sayyidina Abbas. Nah, Sayyidina Abbas ini dapat tawanan. Dan ajaibnya nang menawan ini adalah Abdullah ibnu Mas'ud, nang halus awak. Sampai orang bertahan bingung, Sayyidina Abbas nang ganal awak ini maka dapatnya menarik mengalahkan kalau dikarutnya tangannya ditarik di bawah ke hadapan Nabi. Sampai orang bingung kenapa maka pian kalah lawan Ibnu Mas'ud ini naring sabelah tangan gini kau mengalahkan. Ikam kada tahu ujar Abbas, ujar Sayyidina Abbas nah. Jakanya aku melawan tuh patah tangan kau ini bisa pacol, gencang bener enak. Kada kau dilawan-lawan. Lalu Nabi tertawa, wahai Ibnu Mas'ud, ujar Nabi, jangan merasa hebatlah ikam itu tadi nang menangkap sebujurnya malaikat. Jadi seorang menjapai benar nang memulas tangannya Sayyidina Abbas ini malaikat. Yang seorang halus benar, paling-paling tika selintuhutnya Sayyidina Abbas saja nang ngaran Abdullah bin Mas'ud itu rendah benar orangnya.
Kemudian ada satu tokoh lagi nang belum mati dan tertawan, di antaranya ngarannya Umayyah bin Khalaf. Nah, Umayyah bin Khalaf ini memang mulai awal sudah kulir benar tulak, karena sudah dapat berita bahwa ini cagar mati. Nah, yaitu waktu pernah sebelum perang Badar, ketika inya melihat ada seseorang daripada Ansar orang Madinah tawaf di waktu haji, lalu inya mencaci maki lawan orang Ansar ini, artinya bungul benar buah nih kami hakon menolongi Muhammad gitu tah. Kami datang berimannya kami usir, bukan dikam hakon. Mainannya sudah sarik terus. Lalu ujar orang ini, "Ikam siapa?" "Aku Umayyah bin Khalaf." Umayyah, ujar ini sambil tawaf nah. "Ikam cagar mati kena dibunuh oleh orang Islam." Ujuran aja mau takutan aja belum tak? Ujuran Nabi Muhammad memadahkan. Di mana menurut Muhammad aku di Makkah atau di luar Makkah? Ada tahu hanya kayak itu aja. Ujar Nabi Muhammad, "Ikam kena cagar mati dibunuh oleh orang Islam." Langsung pucat saya namanya kada kau lagi apa tadi siapa ngarannya Umayyah bin Khalaf itu langsung taduduk, dan ketika diangkat orang sekalinya layau basah. Takamih disalawar. Sampai ada orang berucap, "Kenapa maka ikam baya pandir nang kayak itu aja maka ketakutanan sampai takamih kami?" Karena ujar Umayyah, "Ikam pernah lah mendengar Muhammad bakar ramput seumuran kada pernah." Nah, jadi aku tuh langsung terkesan pandir orang tuh berarti dasar bujur ini pandirnya tuh itulah nang maulah aku takajud sok sampai kada karasaan takamih. Nah, jadi mulai waktu hendak berangkat tadi sudah kuliah benar mencari-cari alasan. Aku bisa kada kau umpatnya aja, aku asam uuyuhan kayak itu tuh alasan. Cuma ujar tuh ada nang meriwayatkan Abu Jahal, ada Utbah, ada tuh nang memanas-manase nang dibawakan dupa, lalu diungkap anunya gamisnya, lalu dikibahkan dupa, artinya ini kayak bibinian Arab ya kayak itu tuh untuk maharume. Nyari kan bibinian aja nih aku memberi dupa nih, kayaknya berdupa ini aja lah padahal kami berperang dipanasi benarannya kan sama bibinian artinya bereneh di rumah. Lalu panaslah Umayyah bin Khalaf, lalu akhirnya dengan terpaksa tulak. Makanya pun ketika orang bukahannya kada hendak umpat buka karena takutan disesahi, baik menyarah aja lalu mencari siapa nang kawa menawan. Lalu nang paling inya kenal waktu itu dilihat adalah Abdurrahman bin Auf. Lalu dikiau Abdurrahman bin Auf, "Aku menyerah, ikam hakunlah menangkap aku, tetapi aku minta keamanan, tolong amanakan supaya aku jangan sampai terbunuh. Dan kayaknya sebagai hadiahnya nih padang aku bariakan lawan perisaiku, padangku baik benar." Ujar Abdurrahman bin Auf, "Aku sebenarnya sudah dapat pedang rampasan," artinya sambil pian pedang lah. Cuma karena melihat pedangnya Umayyah ini saling baikan, maka aku buang nang ada aku ambil. Nah, ayo ham kayak itu pina patut ini pedangnya baik benar ini, orang harat tong ini. Lalu aku ambil. Lalu aku tuntunlah Umayyah tadi menuju menghadap Rasulullah. Tetapi masih di tengah jalan lagi tiba-tiba batamuan lawan Sayyidina Bilal. Nah, aja Bilal, Umayyah bin Khalaf, sini aja, lapasakan, aku membunuhnya, ujar Bilal. "Kada boleh," ujar Abdurrahman bin Auf, "ini tawananku, kada, ini kita bunuh makalahan, ini lain pada nang lain, ini orang paling jahat, inilah nang menyiksa aku sewaktu di Makkah." "Kada," ujar Abdurrahman bin Auf, "ini tawananku, aku nang berhak membawa ke hadapan Nabi." Lalu Sayyidina Bilal kada kawa melawan lawan Abdurrahman bin Auf, maka bakuriak, "Kekawanan, datangi sini, ini ada penjahat saya kong." Maka dikapung orang lah lawan kakawannya Sayyidina Bilal tadi. Sampai akhirnya Abdurrahman bin Auf kada kawa lagi melawan kada kawa lagi menyelamatkan. Ringkasnya terbunuhlah. Bahkan sampai disuruh belukup Umayyah bin Khalaf, lalu dijaga dengan 2 batis, artinya di bawah batis Abdurrahman bin Auf supaya menjaga ini di kiri kanan supaya jangan dibunuh. Akhirnya sampai batis Sayyidina Abdurrahman bin Auf pun luka. Dan matilah Umayyah. Kada kawa lagi, memang orang jahat tadi kada kawa lagi ditahan-tahan, terbunuhlah Umayyah bin Khalaf, terakhir mati. Tawanan dikumpulkan sebanyak 70 orang. Ada 2 orang di antara tawanan itu nang dipilih oleh Nabi, nang disuruh bunuh langsung pada saat itu juga. Ada seorang penyair nang selalu maulah syair menjahat-jahatakan Nabi dan menjahat-jahatakan agama Islam, disuruh bunuh.
Kemudian nang kedua nang disuruh Nabi bunuh itu Uqbah, ada nang tadi Utbah lah, ada ini pakai qaf, Uqbah ibnu Abi Mu'aid. Ibnu Abi Mu'aid itu nang pertama dulu kisahnya dibuliki sedikit. Uqbah ibnu Abi Mu'aid itu tetangga Rasulullah, nang pernah disuruh Nabi mengucap 2 kalimat syahadat, menyaruh Nabi. Jangan Nabi aku kada hendak makan kecuali ikan mengucap 2 kalimat syahadat. Lalu nya asal terpaksa bener aja asal Nabi hakon makan nyaruh
sahabat tadi. Enang 2 orang itu akhirnya ditabus oleh orang Quraisy. Jadi tabusannya ditambah harta rampasan perang tadi itu dibagi oleh Nabi kepada orang nang berdelapan tadi, kecuali 1/5 itu menjadi harta kaum muslimin beritaan, menjadi baitul mal, artinya khumus. Nah mulai saat itulah ada khumus. Bulan apa ini tadi? Sya'ban. Nah sebelum memasuki bulan Ramadan, sebuting penutup sama sakale, turun perintah puasa Ramadan. Jadi turun perintah puasa di bulan Ramadan itu turunnya ayatnya di bulan Sya'ban tahun kedua Hijriah. Jadi menjelang memasuki bulan Ramadan turun ayat yang berbunyi syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Padahal tuh ayat itu turun bulan Sya'ban tapi mengisahkan tentang bulan Ramadan. Jadi syahrul Ramadan, bulan Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an, yang pada bulan itulah turun Al-Qur'an, kurang lebih berapa? 15 tahun yang lalu. Waktu Nabi kita di Gua Hira. Yang 13 tahun di Mekah, 2 tahun sudah di Madinah, kan berarti kurang lebih sekitar 15 tahun yang lalu. Inilah yang cagar kita hadapi. Nah lalu di dalam ayat itu sambungannya faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Barang siapa betamuan kaina lawan bulan Ramadan kada mati termasuk kita. Nah bulan Rajab kaina Sya'ban betamuan kita bulan Ramadan falyasum, maka hendaklah dia puasa. Nah itulah awal perintah puasa, turun di bulan Sya'ban. Nah lalu bersiap-siaplah orang Islam menyambut kedatangan bulan Ramadan. Ada perkara rukun Islam nang ketiga nang penting untuk dilaksanakan, yaitu puasa Ramadan pertama dialami oleh orang Islam. Tetapi karena bukan sekadar puasa nang terjadi, bahkan peristiwa terbesar di dalam sejarah Islam itu akan terjadi di bulan puasa tahun kedua Hijrah, yaitu perang Badar Al-Kubra. Nah, nang disebut di dalam Al-Quran itu diabadikan sebagai Yaumal Furqan, ujar Allah. Yaumal taqal jam'an, hari pembeda. Disinilah bangkitnya agama Islam dan runtuhnya kafir Quraisy. Dan kekalahan di situ, penentu, hari penentu di situ, karena bilanya kalah orang Islam pada hari itu hancurlah agama Islam, hilang dari sejarah. Tetapi ketika menang maka salajurlah Islam itu akan terus maju sampai hari ini. Itu penentunya adalah perang Badar. Insya Allah karena secara terperinci kita akan membicarakan pada pengajian yang akan datang. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik dan hidayah, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin nabi. Al-Fatihah.